The sandcastle. Adda kahon ni Chip. Kinargaan na daytoy iti darat. Simpaem, kunana. Adda kahon ni Kipper. Kinargaan na daytoy iti darat. Adda timba ni Biff. Kinargaan na daytoy iti darat. Inkabil ni Biff titimba ijay ngato. Mayat, kunana. Sandcastle dayjay. Mayat a sandcastle dayjay. Dayjay ti kapintasan a sandcastle. Nangaramid dagiti ubbing iti sandcastle.